Assalamualaikum, hayırlı gün tağda. Amandasıp alayık. B Ligası 3-ші ойын Авангард 2 командасы бүгін Алға ауылдық округі. Алға жігіттеріне қарсы ойнайтын болады. Екі ауылдың Қазал ауданы арасындағы екі ауылдың арасындағы тегетірес. Иә. Қазір көретін боламыз. Ең әуелі мынау ойынымызды бастап ойыншылармен таныстырмас бұрын bir минут үнсіздікпен әдеттегідей Түркия елінде өтіп жатқан, болып жатқан қайғылы оқиғаға байланысты қандастарды қолдау ретінде bir минут үнсіздікпен қолдау білдіреміз қазір енді. Ya oyun басталады қазір не. Авангард құрамен танысалық еңгі. 6-шы нөмірде Бердімұрат Асылхан, 1-ші нөмірде Құлатайұлы Аманжол, 4-ші нөмірде Мерип Талап, 7-ші нөмірде Мерей Нұрбек, 11-ші нөмірде Нағымет Мейрамбек, 2-ші нөмірде Орақбай Серікбол, 9-ші нөмірде Әбіл Сәбет, 3-ші нөмірде Сүлеймен Азамат, 5-ші нөмірде Сары Қанат, 13-ші нөмірде Тоқмырза Әлшер, 8-ші нөмірде Етшемес Жаңабек, 12-ші нөмірде Нағашбай Рүстем, 18-ші нөмірде Өтеген Алмат, 13-ші нөмірде Ұланбай Ержан, 14-ші нөмірде Амандос Қалымжан, 15-ші нөмірде Бердімұрат Нұрхан, 16-ші нөмірде Нұрғали Аманжол, команда жетекшісі Бердімұрат Нұрхан. Алға командасының құрамын танысып алайық. 1-ші нөмірде Кенжебай Еркебұлан, 2-ші нөмірде Сақытжан Қуатбек, 3-ші нөмірде Әмір Нұрболат, 4-ші нөмірде Санай Ғани, 5-ші нөмірде Тағымбай Қайыргелді, 6-ші нөмірде Алау Қасырбек, 7-ші нөмірде Дәуренбек Бақтияр, 8-ші нөмірде Саламатов Нұрлыбек, 9-ші нөмірде Нұрлы Айбол, 13-ші нөмірде Жинқұл Қуаныш, 11-ші нөмірде Кемалов Иманбек, 13-ші нөмірде Қожагелдіұлы Нұрсұлтан, 14-ші нөмірде Жұмахан Қани, 15-ші нөмірде Түлкібай Дәулет, 16-ші нөмірде Оқас Медғат, 90-ші нөмірде Өзекбай Қанат. Команда жетекшісі Ахмет Олжас. Алаңдағы төрешілер команда құрамы осындай қазір. Алаңдағы төрешілермен таныстырамыз. Алаңдағы төрешілер Ахмет Оңдасын және Ешмаханов Ғабит. Ойын жүргізеді мен Абзал Жолтерек. Сәл санаулы секундтарда мен ойын басталады. Міне допты ойынға қосты. Алыстан соққы жасаған бұл Мерей Нұрбек. Нұрбек, Әлшер, Жаңабек, Ержан. Осы төрт. Медғат. Медғаттың соққысы. Манжул. Ергелді. Әлшер. Вратарын атыңыз. Ергел. Вратар. Вратар. Атыңыз. Я мал. Құлатайұлы Аманжол екен. Қақпада біз мына жақта қателесіп кетпейік деп жатырмыз енді. Нөмір нөмірімен кейбір ойыншылардың формаларын ауыстырып алады. Бір-біріне жетесі келмей қалады ғой деймін. Жаңабек тамаша. Бас Өзекбай қанат орнында. Қанат осы аудандағы белді қақпашылардың бірі ғой. Қазірде нөмірі 266 мектеп па, қателеспесек сол жақта. Нұрлыбек ашыққа. Ержан. Ержан тамаша өтіп келе жатыр міне. Нұрлыбек. Медғат. Ғани. Ичимес Әлшер. Ичимес Жаңабек Тоқмырза Әлшер екен ғой. Тоқмырза Әлшер. Жаңабек. Нұрлыбек. Нұрлыбек. Осы командадағы Алға командасында негізгі снайпер дейміз ғой. Тура соққы, тоғыздыққа соққы бағыттай білетін
тоғыздыққа тура тоғыздық бақыттай білетін ойыншылардың бірі осы міне Нұрлыбек Саламат. Ani деген ойыншы бір еді тағы да қателеспесек. Медғат тамаша алып қалып, Медғат пас беру керек еді ғой. Екінші мәрте. Ғани келе жатыр еді ғой бергі бұрышта. Ауылдардың арасындағы текетірес көрейік қазір. Қай ауылдық жігіттердің асығы алыстан түсер екен. Жай ғана Медғат топ сұрап тұр. Жаңабек жылдам шабуылға шығып бара жатыр, пас беруге де болар еді. Өз соққы жасап кетті. Иә, ереже бұзылды. Жаңабектің соққысы. Жер. Жаңабек. Тамаша соққы, міне айтты ғой жаңа ғана. Саламат Нұрлыбек. Бағана ғана біз айтқан осы міне ойыншы. Қашық бұрышты, жақын бұрышты, тоғызды тамаша туралайды. Команданың, осы команданың бір моторы секілді ғой енді. Шабуылды да бастап береді. Шабуылды түйіндеп те береді. Қызуғанды ойыншы. Есесе нәтижесін беріп, командасын алға сүйрей біледі. Алаңға серік бұл қосылыпты. Авангард командасын ойыншысы. Бұрақпай серік бұл. Әлшердің оны ауыстырған. Есе басылды, алға жігіттер алда тұр. Алға деген өзінің атығандай, е? Алда болайық, алға. Ай, қандай қауіпті шабуыл. Жағаласып қалды қазір екінші мәрте. Соққы істеп кеткен екен қазір мына жерде Азамат. Алға командасынан Иманбек қосылды қатарға. Нұрлыбек. Нұрлыбек соққы жасайтын да мүмкіндік. Ай, ай, ай. Медғат.
Almayın bile. Ay ya, hadi verin derdi kendi. Tamasha hani ya? Aşk kahpa, soğuk yürek koyun da imam bey. Tak da soğuk. Aman canım. Tam aşağı soktum ya aman canım. Sirkul. Katilek, Rasul da, Dov Rasul, Nurlubek'e, tam aşağı. Ya tepti. Tepti. Асмидер аттың соққысы. Қақпашы орында. Аман жол, ай-ай-ай. Қандай мүмкіндік. Тамаша өтіп кетті қазір неге топқа қарай бармай тұр. Жаңабек Әлшерге пас, Әлшер соққы жасау керек, қақпа ашты соққы. Ай, қалай болды бұл? Расул, қарын таша болға шығу керек. Едіғат. Қалымжан, Әлшер, Мамбек пас беру керек қойынды берген ұшқа. Мамбектің соққысы. Оның талап қосылды абандар. Hey!
Аманға берді Мұратов асылған қосылған екен. Сойды, бірақ кесіп деп еді. Асылған, ана бұрыштан мына бұрышқа жүгіре жетіп, топтың қай бағытқа келе жатқанын көрді деп басымен шығарып тастады. Жолда мүмкіндік бар, Я, бірінші тайм аяқталды, есеп 1-0. Әзірге алға жігіттер алда тұр. Thank you.
Ya, mine oyun басталады. Жалғасады екінші тайм. Доп Медратта. Медрат Нұрлүйек тапты. Нұрлүйек Қани тапты. Қани не тапты? Топтан айырылып қалды. Жаңабек. Пас береді. Талапта бар мүмкіндік. Талап. Қателік. Қанат орында өзі қойып. Нұрлыбектің соққысы қандай жойқын, е? Қақпашының өзі қолы қалтырап, шаққа тоқтататындай. Бұндай соққылардың көкесін Алигасынан көресіз. Бірінен бір өтетін соққылар мүмкіндік бермей қалады ұстауға қақпашы. Ал соған сондай соққыларды қайтарып жүрген бізді қақпашылар да осал емес. Әрқайсысы кілтір. Сен тұр, мен атайын жігіттер. Медуат. Тыңдап отыр едік. Алаңда болған жайда кім гол соғалар екен? Кім көзге түсер екен? Қалай болар екен? Алаңда ойын қалай өзгереді екен? Өткені тым тырыс. Артық сөз жоқ. Шабуыл, қорғаныс, шабуыл, қорғаныс тек сол мешектеп жатқан жай бар. Ал енді мына ойынның көрігі енді қызады. Есеп 1-1. Айып етпейсіздер бұл мынау. Адам айта-айта жағдат алады екен. 5-ші ойын жүргізіп жатқан жайымыз бар, сондықтан оның барлығына бірден. Міне осы кезде Авангард командасы келгендей болды алаңға, иә? Алыс шығыстың арасында жүрген жігіттер. Иә, Ержанға қарсы ереже бұзды мен. Расул, Медрат. Медраттың соққысы. Тамаша соққы Медрат.
Рат, екінші рет соққы жасауға болады. Нұрбек шығарып шабуылға шығып бара жатыр міне. Бас беру керек қой, берді ұрысқа. Бас беру керек қой енді Нұрсұлтанға. Ержан. Я, ғани қателесті. Медғаттың соққысы. Қарай кіргізгенде тіпті керемет болып көтереді, бірақ болмай қалды. Жаңабек келіп қайтып келді, сол аяғымен соққы жасайды. Бірақ Иманбектің арқасына тиіп, бұл баланың шығып кеткен екен, аут. Жаңабек. Ғани қателесіп жатып қайта. Алаңға Ғанидің орнына Жиенқұл қуаныш қосылды. Жаның соққысы қолына тиіп деп есептейді. Е, қолына тигенде. Керісінше тиді. Нұрлыбекте мүмкіндік бар. Айтпақшы, осыдан кейін мынау Б лигасының бүгінгі орталық матч, орталық кездесулерінің бірі. Мұрсақ командасы мен Әділхан командалары арасында тамаша кездесу болады. Жіберіп алмаңыздар. Медғаттың соққысы міне тамаша. Есеп 2-1. Қақпашыдан кешірім сұрап жатыр. Досы бауыры болса керек. Айып етпейсің. Мен саған қақпаға тұр деген жоқпын. Осындай голға куә болдым дегенде. Нұрлыбектің соққысы. Oh,
Мүлөпке каршы эрежебиз доптун жанында Иманбек тур. Иманбек соққыға салды, есеп 3-1. Иманбек гол соқты. Тамаша. Қақпашы қайда қарап тұр? Қорғаушы қайда тұр? Сан соқтырып кетті бәрі Иманбек. Жеңіп қуаныш. Нұрбек. Ну өз қақпасына гол соғып алды қазір міне Серікбол. Иә. Жүзінде күлкі, өздеріне өздеріне қарсы шабуыл ұйымдастырып беріп гол соқтырған осы жігіт Жеңқұлов қуаныш. Мұрат Нұрлыбекке. Тамаша соққа! Иманбек міне тамаша гол соқты. Қандай керемет гол болды. Кешірім сұрап жатыр. Тура тоғыздыққа қашық бұрыштан. Манжол, Асылхан. Нұрлыбек, Нұрлыбек тез соққы жасалды Айсайлы ғана. Қандай керемет тамаша өтіп кетті қазір. Саги, прямойға кіріп жүрші маған. Прямойға кіріп жүрші. Кіріп
Ya yendik ise kıyın da oladı. Bizi pisliği bir... Асылхан қателесті, ай қалай. Ya osmen oyunda tamam dolat çıktı. Bizip bizde bir alga jigitleri alga çıktı. Ya oyun ayaqtaldı bizip bizde bir. Sizlermen birge bolgan men Abzal Zolterek ostan keyingi Adılhan jäne Mıñbırsak komandalar arasındagı kezesüden. Kapı almay, jiber olmaңыздар.